Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál liuhusi deputadu bankada Fretilin konsidera governu dawalu konstitusionál mosu iha situasaun Covid no labele halo buat hotu tuir programa ne'ebé mak iha, maibé konsege halo buat balun ba povu. Deklarasaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin, Fabião de Oliveira, ba STL iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Deputadu ne'e dehan, pandemia fó afeta diretamente ba konstrusaun Estadu. Durante tinan rua labele book an, no governu ida-ne'e konsege trava ka antisipa Covid-19 tama mai Timor-Leste liuhusi estadu emerjénsia. Situasaun Covid-19, ne'e? Pandemia Covid ne'ebé ke fó afeta diretamente ba iha konstrusaun Estadu, ne'e? Ita tinan rua ita labele book an. Tinan rua labele book an tanba de'it Covid-19. Tanba ita-nia fokus hotu-hotu ita konsege rezolve tiha, antisipa tiha Covid-19 ne'ebé ke tama mai. Ne'e? Estadu emerjénsia, ema hotu-hotu labele movimentu sai. Iha tinan rua ne'e laran. Ne'e ita haree took. Entaun hela tinan tolu mak nia efetivamente halo ninia programa. Deputadu ne'e mós dehan tan, pesoalmente hanoin sosiedade bele haree husi pontu de vista sira-nian, no governu mós haree husi pontu de vista seluk, labele rezolve problema dentru tinan rua. Domingas Soares, STL News.